Netum aphan ko-ansi raikom saikhi atum nangkiri kakhurukdunpo. Netum aphan ko-ansi raikom saikhi atum nang-ingnangdunpo pu asonsi, raki ahormu kepon kevan atum aphan ko-ansi raikom saikhi atum kangnang ma, la-an sose si drugs kepon kevan asai keklem atum setame nangklang thubomlang. Laso ajok pini adap porphai throksi malom CCI Bokajan CRPF aboha thengno along arnivang ason athak tovarpi kiri kakhuruk asai kedeng padoponlo. Aphrang pen birta kelong mek kedokok ajok kiri kakhuruk asai setame pangching thuchet asonsi klemponlo. Bangso ahut anambar kave ihum Wagon R along kiri kakhuruk asai kedengpon ahut sabun ahom pen kethapvet hom 51 longpon. Kethapvet asabun ahom along pen gram 660 aheroin longpon. Bangso heroin kevan along pinso inut lapen arloso inut aphan nep ingnangponchek. Kachingnangchek lake Nagaland State arlo Dimapur District Chumukedima Police Station keparlo 6 Mile amekar Phoni asopo Ashukho, arta ningkan 45, kethirthip ahem abangke Manipur State Senapati District Lai arong lapen Nagaland State arlo Dimapur District Chumukedima Police Station keparlo 6 Mile amekar karlitang Saloni achor S Sheila, arta ningkan 36 pusi tangthekpon. Kachingnangchek banghini atum ta Paomai Naga lapen Ashukho abangke non hetjong grams 695 aheroin pen kachingnangchek Baba Hazarika aphan raki ahormu kethondam abangphulo pusi pachinipon. Bangso kiri kakhuruk asai kedeng ahut Bokajan SDPO John Das, APS kejapon along, Bokajan OC Maublik Brahma, C20 CRPF Camp Bokajan ASCOM Rabi Gill, APRG Camp Bokajan lapen Police Station along raikom saikhi atum cherap chetudun. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.